Icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka Mwubahwa Fabrice Nkurunziza yarifatikanije n'abenegihugu bo ku mutumba Karonke muri zone Minago komine n'intara ya Rumonge mu bikorwa vyo guca imikobeko kuri uwo mutumba kwigenekerezo rya 20 mu Kakaro no mwaka. Mwijambo yashikirije ivyo bikorwa birangiye, Umwubahwa Fabrice Nkurunziza yarashimiye abajejwe intwaro n'abenegihugu ko bitaba ibikorwa vy'iterambere, aca basaba gutsimbataza amahoro n'umutekano. Yarabateye intege kuri ico gikorwa co gukingira isi, yongera bahimiriza kwama bitaba ibikorwa bene ivyo. Yarabahaye n'izindi impanuro zijanye no gukingira inyubako za leta, gutunganya amatuta y'ivyamwa, kurwanya inda z'indaro, kubaha inzego no kwirinda guharika. Tubasabe iki gikorwa bene gihugu mu kigira icanyu. Ntimurabe ngo ni mwitongo ryo kwanaka ngo ntituja gukora. Oya, kuko twese turi magiriranire. Uno munsi bariko bakorera ngahe ejo bazokorera kuwundi mutumba. Ibi bikorwa murazi yuko ku munsi wa kane leta mvyeyi leta nkozi yawitiriye yuko wowe umunsi wo gukingira ibidukikije. Rero ngaha twaje ngaha duserukira leta mvyeyi leta nkozi kugira ngo tubahimirize, tubasange ku kivi, tubatera intege kugira ngo tubandanye dukingira ibidukikije kugira ngo isi yacu isi ndimwa ireke gutwagwa. Aha nkuko babivuze muri uwo mugambi murumva yuko hatekanijwe yuko hacibwa imikobeko hama hagategwa ko n'ivyatsi bikingira isi. Ivyo vyatsi bizofasha kugira ngo irivu rireke gutwagwa rije mu kiyaga Tanganyika canke rije mu myonga ataco rija kudufasha, ugasanga isi yacu irikiratituka kandi twari gushobora gukora ku buryo isi iguma itituka. Aha naho worima ugashiramwo ifumbire hadakingiye, yego uwo mwaka urashobora kwimbura mugabo imvura iguye ya fumbire iherera mu mwonga. Muga mu gihe hakingiye iyo fumbire iguma aha muri iyi isi, bigatuma no kuwundi mwaka ushobora kwimbura bitagoranye. Rero turabateye intege muri uyu mugambi kandi tubasabe yuko uyu munsi wa kane wahariwe ibidukikije yuko mwo kwama mu witaba, ndetse nkuko uri karakurikirana umugambi yabisavye no ku munsi wa gatandatu murazi yuko wahariwe ibikorwa rusangi. Tubasabe muze mwitabe mu guca iyi mikobeko dukingire isi ndimwa yacu. Ikindi twagomba kubatera kamo abavyeyi nuko mwobandanya muhimiriza ugwaruka mukabereka mukabasigurira indero bakagaruka ku ndero ya kera, mukicarika abana cane cane b'abakobwa kuziko mukabahanura kugira ngo twirinde inda zishushu zituma abana b'abakobwa bata amashuri. Nico mubereyeho nk'abavyeyi kugira ngo muhanure, mwongere mufashe mu ndero y'ugwaruka, kuko indero si kwishuri honyene, indero iva kuziko. Ikindi twagomba gusubira kubahimiriza nukubaha inzego. Mwubaha inzego twitoreye, mugamburukire ababatwara mu gihe babatumyeko, mu gihe bariko barabasaba icokorwa kugira ngo iterambere turishikiye, kuko iterambere ry'umwene gihugu ni rya twese. Hariho abavuga ngo leta y'u Burundi, leta ni jewe kandi ni wewe. Duteza gukora twese kugira ngo tubeho neza, kuko mu gihe umwene gihugu azoba bayeho neza mwese mukaronka ivyo mufungura, mukaronka n'ivyo mushora kugira ngo muronka amafaranga mushira mu mfuko mushora kwikenuza, niryo terambere tukeneye, kuko niryo rizotuma ishusho y'u Burundi umukuru w'igihugu nyene cyubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yipfuriza abene gihugu, kandi tubona ko tuzoshika ko mu mwaka wa 2040 kizoba ari igihugu cigaba kikigaburira. Niryo terambere dukeneye, niryo tuzoba dufise mu gihe umwene gihugu wese azoba ashobora kwigaburira ata muntu tubona agwaye kwashi. Kira noneho nubu nibaza yuko atari amashira hamwe mpuzamakungu amwe azaradodobereza Burundi. Mu Burundi ni hake, nibaza yuko hari inzara yo bibica bigacika. Rero duhamagariwe gukora kugira ngo
tugwanye iyo nzara ntidutere.